Baik, kita kena faham kita ni hidup bukan makhluk namanya insan, manusia je. Air ni pun makhluk Allah. Batu ke, kayu ke pun makhluk Allah. Dedaunan, maknanya belum lagi kita dengar bunyi bagaimana unggas, cengkerik, riang-riang bersuara. Itu semua makhluk Allah. Dan mereka juga punya hak di atas dunia ini. Sebab itu Allah takdirkan mereka bersama dengan kita duduk di sini. Satu. Yang kedua, makhluk yang kita sebut selalu entiti, kita tak nampak. Tapi mereka juga ada perkampungan, ada komuniti mereka, ada tempat mereka. Dan mereka juga ada hak. Sebab apa mereka duduk? Allah takdirkan duduk bersama dengan kita di muka bumi dunia pinjaman ini. Jadi kalau lu tanya gua pasal nak masuk ke tempat-tempat sebegini rupa, dah tentulah macam kita masuk tempat orang lah. Mesti ada adab, mesti ada cara dia. Mestilah kita menjaga juga. Kalau masuk tempat orang pun takkan kita nak buat chaos, takkan kita nak buat kelang kabut, takkan kita nak buat merosakkan segala apa yang ada dalam tempat orang lain. Dah tentu-tentu dia orang marah. Jadi kalau kita tengok hari ni, mutakhir ni banyak sangat kejadian-kejadian kepala air, ya. Kalau di sini pun kita berhati-hati sebab anything can happen. Bila-bila masa saja kita melihat kadang-kadang air datang deras. Dalam YouTube kita tengok banyak kan. Itu menunjukkan alam merespon dengan apa yang telah kita lakukan ke atas dia orang. Sebab itu tanggungjawab kita menjawab, refleksi kepada soalan yang tadi, respon kepada soalan tadi ialah sekadar perkongsian. Kita kena jagalah alam ini seindah yang Allah Ta'ala telah takdirkan ini untuk merehatkan minda, merehatkan jiwa kita, merehatkan mata kita. Sehingga disebut oleh Imam Ghazali, berpagi-pagi kalau mata nak sihat, tengoklah benda-benda hijau. Kita melihat air saja sudah mendatangkan rasa yang subhanallah, menyejukkan. Ini rasa spiritual yang Allah anugerahkan untuk kita berteman dengan alam. Jadi kalau kita masuk ke tempat ini, kita wajib jaga dia. Wajib jaga apa yang Allah telah anugerahkan kepada kita ini. Itu sebagai amanah kepada kita. Sebab itu kita dijadikan sebagai khalifatun fil ardh. Kita sebagai pentadbir muka bumi ini. Allah telah amanahkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah menganugerahkan semua ini pastinya bukan sia-sia. Dia tidak sia-sia. Kalau kita dengar alunan-alunan ini, mereka berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkinlah ada orang lain fikir, alah itu bunyi binatang je Ustaz. Tetapi kalau orang yang melihat segalanya kebesaran Allah, mereka akan menilai sesuatu itu melihat kepada keunikan, kehebatan Allah menciptakan sesuatu makhluk itu. Jadi zikir daripada unggas, cengkerik, riang-riang ini kadang-kadang memberikan suatu tamparan kepada kita. Daun-daun juga berzikir. Bagaimana kita yang diberi akal tidak sebagaimana mereka yang tidak diberi akal? Kita sepatut-patutnya memperbanyakkan lagi zikir kepada Tuhan itu. Jadi itu antaranya lah. Sudah tentu bila kita duduk, kita jaga kebersihan, kita jaga adab, kita jaga peradaban. Mungkin kalau dah ramai-ramai, macam mana cara aurahnya nak dijaga bagi kaum-kaum. Yelah, kita keluarga datang kan, aurahnya perlu dijaga. Kadang-kadang mungkin ada yang terlepas pandang, pakai mungkin macam dia pakai dekat rumah, tapi sedangkan sekarang dia berada di khalayak ramai. Walaupun tempat begini adalah tempat yang tertutup, tetapi ada lagi orang-orang lain juga yang nak liburan dekat sini, yang nak bersantai di sini. Jadi menjaga pandangan itu satu tuntutan dalam agama pada kita. Jadi pakailah pakaian yang baik, insya-Allah, yang sopan, yang menutup aurahnya. Ini semua mendatangkan keberkatan dan sebenarnya bukan hanya dapat seronok, ketenangan, as-sakinah, tetapi kita dapat merasakan kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala itu. Sekaligus kita akan sayang kepada prasarana yang telah tersedia ada, yang bukan dibuat oleh manusia. Tengok ikan tu punya banyak, tenang, relax, tak dikacau habitatnya. Cuba tengok betul-betul, tengok betul-betul. Ada yang besar, ada yang kecil.
Mereka pun berjemaah Syekh. Mereka pun berjemaah juga. Kan? Tak ada pula yang tersesat seekor. Jadi dia orang pun tahu berjemaah. Jadi kalau kita tak tahu berjemaah, kita tak tahu. Itu satu hal. Yang kedua, kita berada mungkin di ini ikan sungai lah. Ikan terobok, ikan seluang. Mungkin kita kata, yelah ikan-ikan spesies dalam bukan lautan, air masin, tetapi air tawar macam ni, air sungai. Tapi kalau kita refleksi balik kepada cerita ikan ni, ikan yang duduk di dalam lautan masin, tapi bila dia angkat oleh pak nelayan, bawa balik rumah, digoreng semua, tak masin pula rasa ikan. Maknanya, jadilah umpama ikan di dalam lautan, walau terendam seumur hidup di dalam air masin, tapi rasanya tetap manis, tetap lazat bila dimakan. Begitu juga kalau kita tengok, ikan ini macam mana kurus, macam mana apa pun, dia tetap ada daging dia. Jadi mungkin boleh kita katakan begini, kita tengok seseorang tu macam kita rasa, dia ni tak ada apalah, mamat ni kalau datang buat leceh lah. Tak, sebenarnya kok mana sekalipun manusia tu mesti ada dia punya kelebihan tang mana-mana. Cuma kita saja mentafsirkan secara zahiriah, maka kita nampaklah, kita tak tahu apa kebaikan yang dia buat, mungkin dia tak tunjuk pada kita. Bahkan kebaikan-kebaikan yang tidak ditonjolkan itu adalah lebih mulia, lebih baik daripada kebaikan-kebaikan yang sentiasa ditonjolkan. Jadi kepada seluruh YouTubers, kepada seluruh blogger-blogger pun kadang-kadang sedang kita mana-mana rancak berdosa, sedang kita gairah untuk buat konten ni, kena kita berfikir juga supaya meletakkan kembali segalanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita tidak duduk di dalam jubah keakuan. Kita duduk di dalam hakikatnya kita tetap makhluk, Allah tetap segala-galanya. Allah itu yang maha segala-galanya. Kita hanya menjalankan, kita hanya menyebarkan kebaikan-kebaikan yang Allah titipkan ke atas muka bumi Allah ini untuk disyukuri oleh semua orang. Wallahu a'lam.